Male, when gan moru na Charles come, she ben ga yen wala ke mande nyok, che kon dia leru shot gwan ka gat ke ye ko zango arero. Chana chup ka lesson well kalian ka sava schoolan. Sava schoolan like images, symbols and allusion images and symbols. Yo ne chana takama tu content, ray bog like a kui right goka. No. Lesson and right continue wale right Ruth and Esther. Right Ruth and Esther. Til right continue go kakenin tin jog the ti right con ke chani kana lang den jagore right ko tin nyos ko kon good in be good ko ketin bit ko ke chang good ko kan tin kam ko kon ke jen gwa mi chet kana me na palna ajen kun merel ko ro kwa din chago jilo tas loy ko jine ben mat ko kel Kiko Bako Wine could it be nega bendan, Quadina Loico jitas large long quarter in a nangton walla. Ko benengi ke wine goka, Quadin, a quarter gonna me chiriet at tiak to Queen Egg and when Queen Egg toriet at tiak Quadin, Chiradian Jackalung along, ke spirit of prophecy in Chiguri Bengina ko, red wine titi, Quadina Yedumingo Wagako. I mean, go to you for the and Obako Ling, a quick Jubloida. Chet kamin gore bangwag dial ti go ke should ka do la kuäär. Amen. Go maga history mi nyami chalke Ruth along. I think there was a time I preached in the church about it. Chingi ke kwide re lo ko tele gwa mi la chunka ko maga tez loida along. You know, from chapter 1 to many chapter in good. I tried to summarize it one day in the church, and good thing is it was so wonderful. We were sharing with kids because a story ma go along which I we're going to jog there go no naka gien ke Elimelech kana gol like Jerusalem where gien ka bigger one ka land or Moabites ko chukwan jetel ka jiru ka yalangu ka Bethlehem, by the way, chalga jeno duel jurai ni. So kwan me yetil re duel jurai ni. Cha gur kan ba kwan lo gur kan kwal metere ke jurai madong de something chike jen ke bot. Then we do know Luindian jok there was other issues. Luindian jok commande right kon ke Ruth ken Boaz. And chan yala in history bok ke cha gor ke Ruth me. De chole lang ku nya me tot. Michi mani bany piny michal ke Ruth ke de la re lang ku wut ka michal Elimelech michi jen ke chi gol ke le ucha to gwa de cho tin ke de chole lang ku chik joka michal Naomi ke de la re lang ku wut ka michal ke Boaz bo te ga ne wan along to den attribute re lang mo ga me but they will chane can understand today. What does Ruth mean in this story, and what does Boaz mean? Lord Ruth mo, Lord Boaz mo. Ngay konan go Ruth anya mechi chowda wilu anya mecha wakwena gada Elimelech nukula gachik inshal ke Ruth sorry Naomi mechi gada mo wilu ngay konan go ran mi liu la rong go dong de chekin che ban pin de nyo Queen Ramadan no Ruth che meg no go che better care ro de che go no better care ke qui man tu de men chitil wich mi chitil wi de ko cheng mi gad ka dia liu chi wi de tran che te cho ke te gad then chi Ruth che go no bara ma be man di de mo better care je gwa the we otino bela tide but rei ro che me ken liu ko man de ro continue right kon ke go Ruth me chi ke chup ke Bethlehem chro de wije chow mo chal ke je Boaz so mo right kon ke chik ke ne chow sometime in our spirit of prophecy we understand and we mecha we check what does it mean. We've already learned can into work and we mecha la check right kon Lord kanungu Lord kan lo akot and then mecha right na ke wood ke Nhial la right kon ka nga la right kon ke Jesus mulo no Ruth kene Boaz chana ka gwi in two new lights ko right kon use kon symbolically to quite symbolize ni Yeshu so mulo no and Boaz point there
Lode ne Yeshu. Liang ne je no wale. And Ruth me point there. Lode ne church. Okay? What me ka Ruth joga kel buzz Ruth joga kel buzz 20 shelar. And she said to them, do not call me Naomi. Call me Mara. For the Almighty has dealt very bitterly with me. Naomi may lunya jok. Kunedial la konga Naomi ben chewe chwala Naomi. Chwala Mara lod ne me kai. Chewe ko chuko din dine che chane jaka kejo or. Jene che chane jaka kejo or. Raja lade me gwa me chewe kiane me nan tanga. Ta ka chow ka ta ka gad me jiana. Badan term lon jog bang. Luin jog lap chiếc kan quen chiếc tel gat. And jene lade no more. Dio ne jal loy me di long. In our introduction cha kon guli joga di Ray take dan gwa de chane duertin. Me chane jien. Kon kak e chal ke house of bread. Ke me chal ke duel jurai ni. Me kugele jien tin me dan. E wa chere ke jien ke gwandon dan ke namandon dan ke Garden of Eden. Me chiga duer cha akule tuk. Chere ke nyen bot e chi tuo ke Bethlehem me chi elimele kule jien ke na gole. Chere ke tuk e cha tung na Adam rar ji kaka ke jen gwa de dan. E wa kon. Me chane duer. Dage chi duer kon da ke je ko kut dan kel. Ko cha mara ne goe dan che ja ke chi duer yar. Ko chi duer yar mo a wa kon ne chakon wa ja ke ne ti chan re ye ka. E chan re ye ka go tel kon mar ma goa ka kut. Kuma tel kon mar ma goa ka kut. E wa me ni ngas dan bo. Be bane chu tel ngas. Tel kon hop. Tel kon ngas de kon lara no. We kon o kon ne ti chi bat chane yek tel mo bile goa ka kon ko chi relationship dan ka kut cha yara dwer. Mlo no en tek dan. Tek kon ne tama. E wa bane wo queen ne goy ni. Ji kaka. Bana wo queen ne goy ni ji kaka chana ka nga chen tama yengu. Chere ke e dene te kontin. Ta marka dan ka kut kel ko chana ne te chana re ye ka tama wa queen kon ne goy tin tien ni tin kulongot ka tin tool tin kwane le je krei mo na chi tat krei we mo na chi je ga me. Were mo win mo ni chi dwere yar. Kwane le ching no kon dom wana queen ne goy ni. Talking in the labo malat ka gwa me chere ke lunye chi lun ke na yo mi jok kan Ciëk Kua ne Ruth tel ga ran mar ka me ngi ke ne ga jen gwa de dan no tel ga kwen me mo dun dien ku Ruth la jien la we queen ne belin chi pin ga pin ka ne din ngar ka bel ken wan jen ta ga dum mo te ka kono bo mi chan la ne ti chan ro dan nan ko ku dan Dung de wo cha wen chang ye ga me chang chan ga me te ko na me e wa la tu ne ka kel ka gwa de chan je tim en o ken kut kon parwe but ngu mo kwa la chat ke story ne me chat ga ke story ne me chan je kwen te lo go ro dong de latin long wala ko chi bible la de go long ken gwa ste nyin ti ne to go ro ba nyo kondo en o bane Boaz bane jenen en o is a type of Christ Bane Ruth, bane jenen, and who is a type of a church. Bin kulakon. Ko, chana maran ke Yeshu. Mari church ka, lakon, Ruth, kene Boaz, chana jamel gwinen. Ko history ne me kam ga jakon, ko bakon kule nyol mari Jesus kana lwakon. Okay? Malat ka gwa me, lar ka jeno di, Gwa ane chana queen ka book kenyam. Go to con tông nó đó có chi Quên con go Ruth chapter 2 yo Ruth Quên con go Ruth cho cái đâu bus đi cho worker 20 ai yo mà chả thể call cái bao lâu rồi cái tóc linh Disney Ruth cho cái đâu bus đi cho worker 20 chả lar nè cái chỗ Boaz quơ lani cái thiệt gì anh á anh nhà mò cái chuyện giờ lui anh nhà mò
Ebakel kene Naomi. Lunya de jok rol Moab. Jen che lim hi. Echa was bel. Tincha bany kaping. Engir re kaka. Mal la kwany. Ka dole ka rode. Ino. Te chunga. Ni warun. Apaye watipa en tama. Tama min chi Boaz raj emoling chwe Ruth ku joki idila nyada. Chu kairar en wane. Ebila wo kwany kaka dodien. Tenikel kenyeka. Tini en kak nger kotino. Ko guri ke. Ke nene. Anjang wani lada luek en ho chaji bijut katin. Mi waji wanagaraw wermazni pini tare tin cha jom ika lad en gwaza mo churus nyamde ya pin ke chweje jogi ngu jega goy wangdu ai chứa chừng ni ngõ cơ laparan rol midam cái chu Boaz aloi ji ngọc dial te chilat cơ mo tu ni me chi chow du liu chakaling kana go chugur kana mor ban pin amani mun di ni ku bo cái chi ben ara ne ni de keni kong me ngach a chol ki ji lật ku Nhial ka ba pek lede du pik ji Nhial in la kot Israel jen kot in chiro ben luak je me ka chu Ruth jogi appoint coach kuäär ka go chiloidu boom ka chi right ni coach ka changamin chegen nyalede du pan ka gwaz mies chu Boaz jogi tini ro chor mojro jurai kabir chwezni je mulaka ka chwe ben nyur geka jinger ka chu Boaz Ruth lom ngam lapa ka chwe mit chwe riang chwe tang ken dos ka me chero jej awe kwany chu Boaz weni ke jogi aja kwiny roh ika amani rei buani tincha dol ka chwore je pol ka yora tang wazni pin tincha dol teni kun ka banya keje ka chwore je ok ka me chi Ruth loi kwany chwe but kwiny ka chwe tin cha kwany kom chuke dien kel tiang ka chwe ka kap kal chwe mantude ben nyos pek ka tin cha kwany ka chwe dos miezde me che dos kamrar ka chwe je kam mantude je tieji a chuku kwany wenis en wale ka nga apos tekel ke jen ramo chijilie jo ke chwe mantude loji aramin inchelat ka de e wun mi shale Boaz ke tas loai chu mantude je jogi aje pozke e Nhial min kin nugde min til pek ta kene tintik kene jog ke chu Naomi jaleni jogi jen Boaz me ran mara da milia e jen ram inte ka lwang ka kuidan amen ga chana queen ma ga long ling da ma ka story min chana ling kam Ruth kene Boaz en o chi Ruth che jen che wo kwany ka bel ngai kona no re ro Israel te ko ngut malarje en go mangeran bel ke
aje chit ge kaka ake changer ke le waje te ga tot to ba ni pin ko de chan de te ka e rule no mo hello mi cha kam ga Israel ka jen gwa nan en o mangerien bel kun chore mi chi pen bo chore ja kwan ko de chan de betik ka jen min chi pen ka ngir ka ya bel kun ko de yela no po the ken chan de to ka de ka kun was ke no de la jwak mi cha wa ga piet ban mi chi bo za benen en go ichi nya me ben ji ka ka de alabo kene le jang je ko ba kwai ne tin chi pen ko ro dien che lat ma go long che lat che ta loi me dit che nyo nya me ke mi chi ru do yor pe nyam no chi ru de jo ngu nyu zo ka loi ma go long no che ru jo go no an je che anu cha ngai ta xieng du ne liu we chi liu ga chou du cái chiang chi xieng no mo tu cái bơi nhìn chỉ bơi nên kun pin cái chú cứ nó biểu chừng giờ này cái nhân mình chừng cái chỗ cái này report mua cái lưu cho chụp cả cái chơi liền cái dân quý mấy cái nào cũng đã lên chùa đồ loạt cái chết cái mấy cái này yo mình vô cái nồi cột đủ bao cột đó cái này cũng bị cả này cái chơi vô cũng đã lên chùa đồ loạt cái chỗ cái chul gì cả cái bể phèn lợt cái đồ Boaz chỉ quý đi riết cái nhà chỉ quý đi riết cái lát cái bây giờ nhà mà go repeated đấy qua từng cái quan tin cái mấy chỉ là quý nắc nhà đấy là bố xe mà đây lát nín thầm mình tin chăm cái lát cái sẽ giả có bị mít cái lát cái sẽ giả có bị mát cái lát cái cho nên thầm là bố xe mấy cha này ô mình cha Ruth cha mát gold cha mát đây lát ní chẳng nên một chia lát cái in other words, she does not deserve to drink. Rape ni ti cha da la ka la nyin la ni ko she la ka ke. Chirung o donga de ti de William ko ngu ka bel tin ken pan. Ko che a kak ma ngar ka go ba wa ka gwan ka ka ra de. But she ended up la bo ne jen ngar ji ka ka ma ken piece. Chawa ma ji pi ni te chirung ko de ma tin che o mi ji kwan ma kan da la ka kwi de chiang mo ken lewa wa te ga menyu sa kon ka ta Jesus kana lwa ko gwe yin gwi kon ne Jesus sometime ke gwi kon na ko la gwi kon la me ti me gwen ti le me gwen ga mo din mo bi kon di al tit ka ler ka tin jek ten let kon ka but gwe ne chiang nya me cho le ruze ka ne Boaz entama Ruth yuro na roda pin ko cha nyuot kwach loy mi che deserve ngen na lara ma gwama cha wenjen the same kwach loy jin chi chu story na mena kam kunala kon ko banaje understand and wo kwach loy jin chi Yesu ke min chin kunala nyuot kon ngo chan dan be jek re goy ka mi chan deserve chan dan be jek mut kon re pi ni digital kan pure te de la nyen kon cha con già có mứt cả lát kẹt cha con già có mít cả lát kẹt cha con già có đứa con của quy đây cả cái mới kén con này piece nay đây chan thế con chi chan điện anh thầm mà cho tốt chan Naomi cái này chiếc gạt đấy nơi Ruth cho tốt anh thầm cô đi qua cơ land cơ muốn Israel theo cái promise mấy cha riêng là cái nó cha la nó để ran để muốn để mấy cha bắp để cho bên nhọc để rồi bên nhọc có lùi tiền bắt riêng cái này đang rồi đi thi cái mình có cái mình cái đang rồi wood nhân là wit gòn mình muốn nó bây giờ theo cái mình bị wit gòn là mỗi ngày Nhial mà mua wood mình nó bên cái điện mấy bé cái là loang cổ đong để cái Nhial luôn they can mundian in erita dia they can reclaim and me take wood maran mara dian me de ka ben lo jene chi to na yo mi cha ngai no me na ne cha thok chang ne ma lu ye jok ka ti mun pat ko chi ka te ka ran dian mi chi ka nyu khoi loi mi chwal ka maran mar ka dian enjen din chi tas loi dian che wo re belong ko cha la ra je kan kut jok me ne ri tik ken ka parwi jene la na yo mi je ndama ran mar ka diene me ran mar ka limelek Nhial ka Boaz enjen chi ka ben nyoko lui mun diene tam
ko ken bo joy ala ram mi go loy ni jen kara ci joy la bran mar ga dien bi go lok ko be ga nyoko loy ngu ka be ka wo re chan ga dien inte ka ten mara me cha nyo kam ko na kwa ma ba wa nyu da maran ke Jesus en o chu ye chu mo ko ci ben ne ba kon men chol la gan man ne te le angel ma de kon kan ba chi ye chu ben la ram te ga ring ka te ga riem mi chat ka kon gan man engenin lia ka ro de long ko chol ro de garan lu no ran ka kon kel chang ni mi ko is a relative a demandan engeram bi kon ben loy ji kaka me chana ji entin me dan engeram bi kon ja ko bana wu mit kel kalat ko dan kel eken engeram ja kon ko bana wu ma ka piute ka la gon ta me chana ba gui ne je ko bana gui na goy ko ka min chalat chane ka ma gui kon ta ma ka ma Ruth and Boaz then gui na goy lai Boaz long mi wo kwen je story min je kwen and goy lai Boaz min anymore is just a story to tell us ka goy lai Jesus min che demel par ka na goy lai Boaz angel look in bu kun ala look ne choide angel na cha kwen ko na kam ngu ka kam check mi cha la Ruth kana wood mi cha ga Boaz go cha je ra long para kun al post kon